بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. أعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala kita panjatkan kerana Allah Subhanahu wa taala mengizinkan kita untuk terus hidup sehingga ke hari ini, di mana adalah merupakan malam penentuanlah sama ada besok kita berpuasa ataupun lusa. Tapi rasanya memang confirm sudah. Biasanya besok berpuasa sudahlah. Bila masuk saja bulan Ramadan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selalunya akan berkata kepada para sahabatnya, dia kata apa? Qad ja'akum syahrul Ramadan syahrul mubarak. Telah datang kepada kamu bulan Ramadan, bulan yang penuh keberkatan. Bulan yang mana di bulan Ramadan pintu-pintu syurga dibuka, pintu-pintu neraka ditutup, syaitan-syaitan dibelenggu, diikat. Kemudian di bulan Ramadan setiap hari ada orang yang dilepaskan, dibebaskan daripada api neraka. Dan pada bulan Ramadan ada satu hari yang mana harinya lebih baik dari 1000 bulan. 1000 bulan. Itu Lailatul Qadri khairun min alfi syahr. Yaitu malam Lailatul Qadar. Jadi sebab itu bulan Ramadan adalah bulan yang Nabi kata penuh dengan keberkatan. Kenapa keberkatan? Sebab selain bulan Ramadan kita tidak dapat, melainkan di bulan Ramadan. Bulan Ramadan kita akan dapat. Apa dia? Yaitu pahala yang berganda. Setiap amal ibadah yang kita lakukan Allah gandakan pahala. Sebab itulah bukan saja amalan digandakan, bahkan syaitan pula tiada. Syaitan pun tiada. Sehingga bulan Ramadan ni dalam keadaan perut kita pun kosong, kita tidak sibuk dengan makanan, maka membolehkan kita untuk terus memperbanyakkan lagi amal ibadah. Itu namanya bulan keberkatan. Berkat ni artinya ada kebaikan yang banyak di dalamnya. Tapi rugilah bagi kita sekiranya kita tidak mengambil peluang. Bila datang bulan Ramadan sama saja seperti biasa. Bulan Ramadan ni kita perlu mempergiatkan. Kalau sebelum ini jarang kita, bukan jarang lah, mungkin kita baca Quran tapi tidaklah terlalu banyak, maka kita perbanyakkan lagi baca Quran. Kalau solat sunat kita kurang, maka inilah masanya kita perbanyakkan solat sunat. Sebab tu ada solat malam. Ada solat malam, solat tarawih. Kita mau sembahyang tarawih, jadi kita kena bersedialah nanti. Kita mungkin malam ni, kalau besok puasa, malam ni kita tarawih. Macam mana cara tarawih ini? Senang saya sebenarnya. Tarawih ini ringkasnya, sembahyangnya cukup cukup kita sembahyang 2 rakaat. 2 rakaat cukup sampai 8 rakaat. Kemudian kita tutup dengan 3 ataupun sekurang-kurangnya 1 lah witir. Kalau kita mau tambah lebih dari itu, bolehlah sebanyak, paling banyak pun macam di masjid kebanyakan buat 20 rakaat, 23 rakaat. Itu sebenarnya Nabi SAW sendiri di zaman Nabi buat berapa rakaat? 8 saja. Nabi buat 8 saja. Tapi 8 Nabi itu, Nabi tidak mula lepas isya. Nabi mula tengah malam. Lepas tu habis sembahyang tarawih Nabi, habis saja witir, terus sahur. Terus sahur. Dan sembahyang Nabi itu, pernah sahabat Nabi ikut sembahyang tarawih di belakang Nabi. Sampai sahabat Nabi itu dia berniat untuk tinggalkan Nabi. Kenapa? Sebab Nabi sembahyang panjang betul. Dalam 1 rakaat Nabi baca surah Al-Baqarah, surah Ali Imran, surah Al-Maidah. 3 surah panjang Nabi baca. Baru 1 rakaat. Bayangkanlah. Kalau betul-betul lah mau ikut Nabi 8 tu.
Itu sebab kebanyakan orang buat hari ini 23 rakaat. Ditambah kenapa? Supaya menyamai Nabi. Tapi tidak mungkin kita akan dapat menyamai Nabi. Karena luar biasa Nabi sehingga bengkak kaki Nabi. Itu bukan bulan Ramadan. Bukan bulan Ramadan Nabi sembahyang sampai bengkak kaki. Bila istri Nabi tanya, ya Rasulullah, engkau ni sudah tiada dosa. Diampunkan dosa yang lalu maupun kemudian. Kenapa mau payah-payah lagi sembahyang? Kan? Mau payah-payah lagi sampai bengkak-bengkak kaki. Maka Nabi kata, afala akuna abdan syakura. Salahkah aku menjadi hamba Allah yang bersyukur? Nabi ingin menjadi orang yang bersyukur kepada Allah kerana Nabi diampunkan dosa. Dan Nabi menjadi qudwah hasanah. Kan? Menjadi ikutan yang terbaik. Kalaulah Nabi sambil lewat, macam mana dengan umat dia? Nabi mesti tunjukkan yang contoh yang paling terbaik sekali untuk diikuti oleh umatnya yang kemudian. Satu, sebelum kita tutup, Nabi SAW bersabda, saya baca artinya saja. Barang siapa yang tidak meninggalkan ucapan dan perbuatan dusta, maka Allah tidak memerlukan amal yang dia lakukan dengan meninggalkan makanannya serta minumannya. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Dan artinya kata Nabi, man lam yada qaula zur wal amal bihi. Siapa yang tidak meninggalkan ucapan dusta, suka cakap yang tidak bagus, serta beramal dengan amalan-amalan yang tidak bagus, maka puasanya tu dia meninggalkan makan minum tidak dikira oleh Allah SWT, ataupun Allah tidak terima pun. Tapi tetap wajib dia buat. Dia tetap wajib, tidak membatalkan. Kalau suatu puasa ni bukan hanya sekadar makan minum, bahkan kita kena menahan diri daripada mata kita, telinga kita, mulut kita, tangan, kaki, semua kena jaga dari perkara-perkara yang mengurangkan pahala puasa. Pahala puasa berkurang dengan mata. Contohnya tengok maksiat, tengok cewek-cewek contohnya kan. Telinga mendengar lagu-lagu, contohnya lagu rock kan. Contohlah. Tengok TikTok contohnya. Kan? Itu semua boleh mengurangkan pahala puasa, tidak membatalkan puasa. Bahkan kata para ulama, kalau mencuri pun di bulan puasa, puasanya tidak batal, tapi dia berdosa kerana melakukan perbuatan mencuri. Mencuri hukumnya dosa besar. Dosa besar pun tidak batal puasa, sebab dia tidak ada kaitan dengan perkara yang membatalkan puasa. Ini pun banyak orang salah sangka. Orang ingat korek hidung, korek telinga batal puasa, kan? Ada lagi kalau dulu dia kata kentut dalam air pun batal. Ada lagi bilang kalau mau berak mesti keluar sekali saja, tidak boleh tersumbat balik. Dia tahan. Paham tak? Mesti dia bilang kalau kita sudah terang tidak mau keluar, kasih putus, dia bilang. Paham tak? Yang paham tu artinya pernah lah tu. Maksudnya mesti keluar konon lah, tapi sebenarnya itu tidak termasuk. Itu hanya berlebih-lebihan saja sebenarnya. Dia termasuk di antara orang bilang mengada-ngada lah. Kan? Ada orang oleh kerana dah tahan sudah, dia bilang biarlah batal hari ini, dia korek hidung dia. Padahal dah batal pun. Dari mana dapat contoh korek hidung tu batal puasa? Dari mana dapat? Sebab dalam perkara yang membatalkan puasa, nomor satu sebenarnya memasukkan sesuatu ke dalam rongga yang terbuka. Yang orang tak faham rongga, pengertian rongga. Disebut dari segi mazhab Syafi'i, rongga artinya adalah rongga adalah kerongkong hingga ke perut dan juga otak. Masuk ke rongga melalui lubang yang terbuka. Liang yang terbuka ialah inilah yang kalau mata tidak kira, walaupun masuk sampai ke kerongkong, menurut mazhab Syafi'i tidak batal. Sebab mata dia tertutup oleh bebola. Yang terbuka hidung, mulut, telinga, kemudian di bawah lah. Di bawah. Kan? Kalau masuk di situ sesuatu, selagi mana tidak sampai ke kerongkong hingga ke perut atau tidak masuk ke otak, maka tidak membatalkan puasa. Maka tidak mungkin kita korek hidung sampai ke kerongkong. Kan? Tidak mungkin kita korek telinga sampai ke kerongkong. Jadi jangan risaulah. Putih kapas tu korek telinga bulan Ramadan tidak masalah, tidak membatalkan. Itu yang disalahfahami. Di antara perkara membatalkan puasa yang disalahfahami. Sebab apa? Sebab dibaca tajuk saja, memasukkan sesuatu ke dalam rongga
ke rongga, dalam rongga dikatakan, memasukkan sesuatu ke rongga badan dikata. Maka dia ingat, oh korek hidung enggak boleh, korek telinga. Itu ada tuh. Coba buka radio sawah, ada tuh yang masih lagi baca begitu. Kan masih ada lagi. Dia baca tajuk tapi tidak baca dia punya isi dia. Apa maksud rongga? Masuk rongga adalah kerongkong hingga ke perut dan juga otak. Sebab itu merokok boleh membatalkan puasa. Dia boleh masuk sehingga ke otak. Dia boleh masuk sampai ke otak. Kan biasa orang merokok dia pening-pening kepala. Dan itu kebanyakan ulama sepakatlah membatalkan puasa. Okey. Jadi demikianlah sikit tazkirah peringatan untuk kita mempersiapkan diri kita menghadapi bulan Ramadan. Mudah-mudahan bulan Ramadan ni ialah kita ni manusia, memanglah kullu bani adam khata. Setiap manusia pasti buat kesilapan. Jadi bila kita buat silap, cepat-cepat kita mohon keampunan, bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian banyakkan kita buat amal soleh, kerana kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, innal hasanat yudhibna sayyi'at. Bukan, itu firman Allah dalam Al-Quran. Allah kata innal hasanat yudhibna sayyi'at. Sungguhnya perbuatan-perbuatan baik akan dapat menggugurkan dosa-dosa dari perbuatan-perbuatan yang jahat. Kalau kita buat dosa, kita buat banyak-banyak kebaikan. Jangan biar banyak lebih buat jahat dari buat baik. Banyak buat baik, mudah-mudahan yang jahat kita pernah buat atau kita terbuat atau akan datang kita buat akan gugur dengan perbuatan kebaikan kita. Wallahu a'lam. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka sallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.